Yes, dabawo. Ndibethe, ndibethe. Uqhela undibetha. Yes, laya. Imivimbo we. Ndiphi, dabawo? Imivimbo we. Uyaphosisa. Ndibethe, Brenda, uyabonakala waziwa lilizwe, uyabetha. Oh, nyhani? Okay, dabawo. Uzawuyeka umane ukhwaza usithi. Uzawuyeka umane ukhwaza wena, uzawuthini? Ndibethe, dabawo, ndibamba umntana uphethe induku. Yilaa nto wawuyenza. Liplanga le nto le. Oh, iyabetha nayo. Oh, yayibethe, yayibethe wena. Isitene sondiphethele sona nangoku ndibeleka umntana. Uyaxoka, ubaleka ngomntana, umntana ufuna ukuze unina khulu, awufuni wena ubaleka nomntanakho. Qhuba, qhuba, ilizwe liyakwazi uba wenzani kum. Ewe, daba, ne-defamation of character lena ndiza kubambisa, because why? Ubungqina le nto sokuyithe. I will do that, I will do that. Yenze. I will do it, dabawo. Sesikolweni. So it doesn't mean into yokokuba kufuneka umoshe igama lam, dabawo. Umoshe igama lam ngokuthi ndiyakubetha ndingazange ndikubethe. Ndakubetha ndifuna uthini? Njani? Uphethe induku undiphekuza. Oh, unawo namandla okwenza loo nto. That is what abantu bakwamkhosana ze babiza amapolisa nje nditake phandle. It is because wawundiphathela induku. Ndandingena nditheni? Ngena ndimile, ngena ndimile, uphethe isitena nenduku. Ndimo bendithembe bengenamali. ERhawutini uthe mandikuthi zokuthatha, uyadinga. Ndiyadinga, daba. Why you lying? Why you lying? Yeah, futsek. Wow, that's my mother, ladies and gentlemen. Yes, baxelele, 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 baxelele abantu bakho, your father ne-your mother, umedia. Ndiphethwe kakubi nguwe, uyandibetha. You lying, dabawo. Uzawuya, it's not my responsibility to feed you. Ayilo xanduva lam ukondla wena. Ndiyazifida, bendithenga ukutya kwe-3000, ndakuzisa. Vula kaloku, vula. Ubukuzise nini? Bukuzise bani? Kumna, Brenda? Come, dabawo, show your face kaloku. Uqhelile usokukhwaza usithi ndiyakubetha, suzifihla. No, I'm done. Come, dabawo. Zange ndikubethe. I am going to open a case, defamation of character. Iza, dabawo. Kudala nindigrogrisa. Iza, dabawo. Kudala nisithi ndiyanibetha, nindigrogrisa. Ngoku ndiyisa kwipublic. Uyaphinda ngoku ndibeleke umntana, ufuna undibetha ngentonga emhlophe. Uyabaleka xa ndirecord. No, dabawo, no. This comes. Wakumosha umntu wakufaka idimoni, uthatha intsimbi uyinxibe, uyilahlele ntoni intsimbi? I-spiritual journey sam ayiyo business yakho. Ntoni? Uyilahlele ntoni intsimbi? Intsimbi le uyilahleleni? Othe yilahle aba babethe yinxibe. Yhu! Ndigulela ngabantwana, ndihlanyuka, kukho isilingo esindilingayo. Undikhupha endlini yakho, undilanta ngaphandle, undivimba ukutya. It's not my responsibility ukuphekela wena, ayiloxanduva lam. Le minyaka isixhenxe ubungekho, bendisondliwa ngubani? Ayiloxanduva lam ukuphekelwa, uphekela wena kwaleyo. That is abusive behavior. Ungandityisa ipoison. Thank you. Iimpahla zam uzihambe nazo, uyazinyangisa njengesiqhelo. When did I do that, dabawo? Come, come. Uza, I'm recording. That's my mother. Esoko ndithukwa nguwe, thuka umntana womntu engenzanga nto. Umntana omntu ekufuneka ndivume into yoba makathethe nomntana wam, umazela phi? What if he molests uSky? I have a responsibility to her. Wena mntu ukhetha indoda ongayaziyo. No, andikushawuti da, ndiyathetha. Wenzani phandle endlini? Usemedia iyangabidiswa yimedia ngoba ndilapha. Ndiphucukile le nto yenza abantu baphele ngqa. Ungayi-explaina ke yonke loo nto ecourt. Uqhelile kaloku dabawo, everybody knows uba wawubetha abantu apha eXolobe. Ngubani lowo? Ngubani lowo? Wow, okay. Hayi dabawo, zi-expose. This is who you are. I am dabawo. Get on 10. Oh, okay. That's my mother, ladies and gentlemen. Uthi ladies and gentlemen, imnqundu yena kuqala. I'm done keeping quiet. This is the behavior that I stay with. Andinalungelo yonke le ntsusa isuka uba ndiske ndathi uSiphamandla makangathethi noSky. My mother has an abnormal relationship with like a youngster that has just arrived. Ufuna into yoba mandivume ukuba le ndoda ithethe ibambe uSky. Ndithi xa ndiyinqanda athi hayibo Brenda. Now she is angry. This is an every time that I will say something, she will say ndinamadimoni. She will say ndiguliswa yintsimbi. So I am done with that abusive behavior. I will no longer be called mad and I will no longer have a spiritual journey sam sikhwazwa. Always a spiritual journey sam. It is her business. She's discussing it with anyone and everyone. Now, this is what I deal with. She will stand outside, akhwaze athi.